Om Swastiastu. Ini adalah video yang ketiga dalam proses pembuatan F22 Raptor. Kali ini videonya tentang proses pembuatan bagian bawahnya. Bawah ini. Jadinya seperti ini. Oke, kita lihat videonya. Kita menggunakan lem epoksi, resin epoksi, bisa untuk polyfoam sama styrofoam. Kalau resin yang fiberglass yang untuk kapal laut sama yang fiber itu yang pakai pengering yang kecil itu, fiberglass itu nggak bisa untuk ini, untuk styrofoam. Yang bisa tuh yang epoksi. Kita masang penguat dari sayap dengan tusuk sate, kita pasang di bagian bawahnya. Oke.
ini kan longgar, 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 longgar. Itu nggak apa-apa, caranya ditutup, ceklek. Oke. Masak dulu. Masak dulu. Sudah selesai pemasangan di bagian bawah, jadi jadinya seperti ini.